Ya teníamos a Jason, pero necesita con alguien quien pelear. Por eso traemos a Nightmare on Elm Street de NECA Ultimate. Vamos allá. Pues qué onda, mi masturbana. El día de hoy ya tenemos a nuestro Freddy Krueger. Ya después de 3 semanas. No lo he traído porque tuve unas complicaciones con buscar esta figura. Fue muy complicada. Esta a comparación de las otras que las pedí en Mercado Libre. Esta la pedí, lo busqué en una tienda donde venden cosas, figuras originales de marca y todas esas cosas. Y yo quería comprarme de la segunda parte porque es mi favorito, pero estaba carísimo, güey, estaba a 1500 y pues no, y ya cuando lo fui a ver ya no estaba, y solo estaba y el de la tercera parte. Pero el de la tercera parte no me gusta, no se parece nada a Robert Englund, el que hizo de Freddy Krueger. No me gustó pues, y pues al final lo cambié. Estuve viendo y encontré que estaba, bueno, no está muy barato. Me costó 900 pesos, a comparación de los otros que estaban más baratos. Me costó más caro. Algo que les digo es de que cuando trataba de abrirlo antes de hacer video, se le rompió el gancho que tenía de acá. Así que pues no sé dónde lo dejé, pero lo tenemos así de mientras. De ahí pues si no encuentro el ganchito, pues ya le hacemos. Y pues bueno, antes de seguir, ya les voy a decir que ya tenemos una intro de YouTube. Así que voy a enseñarles. Y antes de que sigan, les voy a decir que este intro me inspiré de un canal llamado Pelivideos, que es un canal en donde hace figuras de habla de slashers y todas esas cosas. Así que créditos a él porque de él me inspiré la intro. Así que vamos a esa intro. Ya teníamos la intro, así que bueno, vamos con la figura. Freddy Krueger. Ese es el de la primera parte. Ya sé que muchos van a decir que no les gusta esta figura porque a Freddy acá no tiene sus mangas, no tiene rayado las mangas. Y sí, pero es que este es el que, aparte del de la parte 2, es el que más me gustó. Tiene acá todo lo de las imágenes de Freddy. Tiene esto de la hipnosis de la figura. Tiene acá, así como en el del Masacre en Texas, tiene acá 30 aniversario, porque esta figura salió pues por el 30 aniversario de la película en el 2014. Lo mismo acá, tiene acá los derechos de así pues de autor de esto de New Light Cinema, así. Acá arriba lo de Freddy Krueger y un Freddy Krueger y la advertencia de que es para mayores de edad y que no para niños. Y bueno, vamos a ir rápido con la figura. Y acá tenemos la figura. Está genial. Se ve genial, la verdad. El póster donde se ve un Freddy acá como asomándose. Pero se ve genial la figura. Así que vamos a sacarlo. Esta caja vino muy bien. Bueno, cuando lo compré sí estaba buena la caja. Como dije, pues acá al cortarle una cinta que tiene para que no pues esté protegida la caja, fue que la rompí por accidente, pues el ganchito, que era de cartón. Ay Dios, esperen chiquitos. Wow. Bueno, se me olvidó. Acá está el fondo, pero bueno, acá está el fondo. La comparación de los otros, se siente que es un cartón más duro, porque los otros eran un cartón como el cartón que tiene los cuadernos. Ese
es como de cartulina, pero este no es como cartón. Bueno, tenemos acá una foto de lo que serían unas calderas, más o menos, ya que tenemos la figura. Voy a ponerle una pausa porque vi que la figura tiene enterrados los pies ahí y las manos, así que ahorita venimos. Bueno, ya terminé. Y otra que lo veo, se ve muy chiquito el muñeco. Lo veo muy chico. A ver, voy a traer a Jason y vamos a compararlo ahí. A ver. Acá tenemos a Jason, el remake. Ya le había hecho un review. A ver, voy a acomodar. Ya le habíamos hecho un review. Y bueno, como ahí ven, está más bajito Freddy, pero es algo que a mí me gusta, porque pues así es. Freddy es una persona de tamaño normal y Jason pues es una persona alta. Es algo que a mí me gustó, que respeta bien. ¿Sí? Pero bueno, este no es video de Jason. Bueno, Freddy Krueger, o la versión de Freddy Fazbear, pero quemada y humanizada. Es el Alfredo quemado, que pues viéndolo bien está algo más flojas bueno, no flojas, pero ya como que lo puedo mover muy fácil, no está muy dura. Algo bueno y malo a la vez. Pero bueno, antes del muñeco vamos a ir, pues ya saben, con los accesorios. Cabezas primero. Pues trae esta cabeza, que es la que venía mi muñeco. Hay veces que viene con la otra cabeza que les voy a enseñar. Esta es una cabeza sonriente de Freddy Krueger. Se ve muy genial. He visto algunas versiones de esta figura que está llena de manchitas rojas, pero hace de sus quemaduras, pero que lo hace ver muy feo, que no me gusta. Pero esta es su cara, y esta es la que más me gusta, porque pues casi siempre Freddy tiene una sonrisa. Ahora vamos con esta, que es una cabeza de un Freddy como enojado, o serio, mejor dicho. Serio, que si ponemos el sombrero así se va a ver genial. Pues lo mismo, aunque esta a comparación de la otra se ve que está un poco más oscura. A ver. Y ahora vamos con esta que, wow, está muy genial, que es de la parte en donde Tina le arranca la cara, que es esta la de ¿cómo se dice? Esta cara donde le arranca la cara y ya se le ve el esqueleto y empieza a reír Freddy. Empieza a hacer algo así era su risa, una risa muy chistosita. Me gusta mucho esta cara. Esta creo que es mi favorita. Bueno, mi favorita es esta, pero esta igual está muy genial. Ahora con lo que sería manos intercambiables, pues a comparación de Leatherface, esta vuelve a traer una mano, pero una nada más. Es casi igual que Jason, que solo trajo una mano. Y esa es esta mano en donde el pinche emo de Freddy se corta los dedos y sale sangre verde. Se ve muy genial, pero bueno, no pienso en cambiarle esta mano. La verdad, este accesorio no es que me importe mucho. Pero bueno, ahora tenemos este teléfono. Este teléfono que es el teléfono donde le llaman a Nancy. Sí, a Nancy. Le llaman, pues estaba soñando y sale la lengua de Freddy y el pervertido del maldito Freddy le lame los labios. Y acá tenemos como unos cables acá como enredados. No le entiendo la forma, pero cuando tenga Ghostface, ya que como Ghostface no tiene un teléfono, este teléfono le quedaría bien a mi Ghostface cuando lo tenga. Ahora que damos esta máscara. Creo que esa es de un sueño de Nancy, donde sueña con el cadáver de Tina o algo así, que empieza a escupir como que insectos, y ya de ahí cuando se caga se va y Freddy lo persigue. Y ya Freddy tiene acá la máscara puesta
y se la quita. A ver, vamos a probar. No sé si es en esta cara o también o es en la. No, sí, es en. Se puede en cualquiera. Y este accesorio me va a gustar mucho porque esta se la quiero poner como accesorio a mi Leatherface. Así como es una cara de cuero. Esta quedaría bien con Leatherface. Bueno. Y por último, el principal. El sombrero de Freddy Krueger. Este pues es el sombrero, es algo icónico de él. Se ve muy genial. Hostia. Se ve muy genial, se ve perfecta la figura. Dios. No, esta figura sí es muy buenísima. La verdad sí se las recomiendo mucho. Podría ser mi quinta figura favorita. Es que con el sombrero la hace ver más genial. Guau. Hostia, sí se ve genial así con su cara, con su sombrero y la cara. Sí. Ahora, si pudiera acercarlo un poco más, que estuviera como haciendo de que wow, se ve genial esta figura. Ahí está parado. Y bueno, ¿qué iba a decir? Pues así es como se ve esta figura, está genial. Ahora pues ya yéndonos al aspecto de la figura, ya que pasamos con los accesorios, pues vamos con lo que la gente a veces no le gusta, es de que este Freddy no tiene mangas. Es así rojo. No tiene líneas en las mangas, no está rayado. Y es algo que a mucha gente no le gusta de esta figura, o bueno, de esta versión de Freddy, porque pues ya muchos se acostumbraron a la versión que tiene sus mangas rojas. Y pues a mí, pues no me importa eso. A mí se me hace espectacular esta figura, se me hace genial. Y lo mejor es de que no se le nota tanto, porque al estar un poco más oscuro, al estar algo oscuro la pintura de esta, no se nota mucho, porque existe una versión de mezco de este Freddy Krueger de la primera, donde pues la Mezco es una marca que hace figuras con tela, y pues su versión de Freddy Krueger es de tela, pero su tela es un color muy fuerte que pues ahí sí ya se nota mucho que no tiene sus líneas y ya se ve un poco pues ya raro, muy feo. Pero al estar oscuro pues no se nota tanto o algo así. Pues está genial la figura. Me había gustado tener de la segunda parte, pero bueno. El guante, uff, el guante. Me gustó mucho que pues se hicieran su propio instrumento. Y lo mejor es de que no me vino muy doblado, porque hay algunos que vienen ya de una doblado. Tiene acá como un cuero café y algo de metal. Acá un metal dorado o no sé. Y pues las garras, las cuchillas que son de su tamaño, no, mentira. Es que me acordé de Freddy vs. Jason. Y pues bueno, está muy genial las cuchillas. Y bueno, ahora ya que pasamos esto, ahora pasamos ya de una vez a las articulaciones. Pues serían las mismas que el de Leatherface. Tiene articulación de cadera, puede ser un split. Tiene articulación en los muslos, articulación de rodillas, pero no es muy buena. A comparación, ya vuelve a tener pivote y la articulación mejor, porque la de Leatherface hicieron una mierda sus articulaciones de pie. Tiene articulación de mano. Bueno, esta no, como que no muy bien puede mover. Levanta los brazos, puede voltearse. Articulación en los codos. También así articulación en la cabeza. Tiene un giro de 360 grados. Para arriba no está muy bien, pero para abajo se ve mucho mejor.
pues tiene pues buenas articulaciones, pero me había gustado que tuviera doble articulación, porque a comparación de otros asesinos como Michael, pues hace movimientos un poco más atléticos, o hace como que corre, no sé, tiene movimientos más atléticos. Lo mismo para Leatherface había sido, pero bueno, no importa. Se ve muy genial esta cara. Me gustaría cambiarle las cabezas, pero es que al ser nuevo la figura, pues no. Y acá lo tenemos junto a Jason Voorhees, listo para pelearse. La verdad se ve muy genial las dos figuras. Bueno, se ve muy genial la figura y junta se ve mejor. Si hubiera sido una versión zombie de este Jason, una versión zombie, porque cuando se peleó con Freddy se peleó con Jason, era su versión zombie que estaba Jason, se miraría mucho mejor, pero no importa. Me da risa que se vea muy enanito Freddy, pero así es, pues. Y bueno, esta figura pues marcaría como un final en mi colección. Así que pues vamos a esa colección. Allá vamos. Y bueno, acá integraríamos a nuestro Alfredo Crujiente. Y acá tenemos las otras figuras. Acá ya tenemos el Michael ya el customizado, que subí en mi TikTok un video de él. Después tal vez haga un video de él. Y bueno, Freddy sería un video de los 3 videos de este Halloween que voy a hacer. Y bueno, ¿por qué digo que este va a ser el final? No va a ser el final, voy a conseguir comprarlo, pero digamos que un final para mí, esta primera como equipo, porque en esta voy a querer hacer una colección de terror. Es por el momento, como no tengo nada, y lo acomodé con estas cosas, pero voy a meter así 8 con asesinos, customs de asesinos que no hay de NECA o de alguna marca. Y pues bueno, pues como son 8, quise dividir esos 8 en un equipo de 4. O sea, acá están los primeros 4 y acá habrá otros 4. Y bueno, digo que este sería como el final de este primer equipo para iniciar con este. Y bueno, ya tendríamos a Michael, Jason, Leatherface y el último, nuestro Freddy Krueger. Y bueno, este sería, digamos, así finalizaríamos. Para que iniciemos con otro asesino. Este es uno de plastilina polimérica. No es NECA. La caja yo le hice. Pero bueno, después ya saben quién vendría. Que tal vez lo tengamos entre unas 3 o 2 semanas. Sí, fue un buen tiempo que no subí ningún video de Freddy Krueger, pero bueno. Así sería este primer equipo. Espero que les haya gustado este video. Nos vemos después con tal asesino. Este es el canal de Eddie el Puppet, así que nos vemos hasta la próxima. ¡Uy! Eddie el Puppet.